Gaq-eu aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu dawqcawq puq ma de. Haeqnymr tsaef-aq uqyaer aqdzaer nya arlawq. Yawr-aer ma-aer uqyaer yaermuiq duidui nya lawr. Aqnyir taq-anr beu haeqgar Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv par ngaeqlar ma. Sanqpaq Yeqsur Kali aqsurghaq la laer aer-eu khoer, naqba tiqkawv tiqkawv nar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu garkawv ngaeq yaf-euq ma. Aernar nymq-mr pov nar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqsurghaq pyeuf-eu garkawv ngaeq-eu nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqsurghaq la laer nar, aqdui ha Kalizaq deuq yasiq nya-awr za aerkhof nya-eu nar, aqdui ha-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui ha lof-aer shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mae. Aqdui ha lof-aer tsawrhaqzaq khawf pyeuf-eu mae haeq laer ya aer nya-eu mae. Aqdui ha Kali-aq Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq laer laer lar nar, Sanqpaq Yeqsur-aq shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr, shiqshaq jir ghawrmawr baw mae de. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha lof-aer tsawrhaqzaq mae. Shiqshaq jir ghawrmawr aqdui ha har baw lof-aer baw mawr daefzaq-euq mae. Haeq heulof ya aerkhof nya. Nar teumirnae haeqgar Jarlif tiqdeuv-anr gui-awr nae ghaq zurgeuf ma. Arlawq, haeqgar Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer ngar gui ma. Dawq khoer-aq shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Arlawq, haeqgar arcuiv cuiv taef-aer gui le. Dawq khoer-aq shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aer-eu heu, khoer aqsurghaq-anr aer-eu nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr dawq laer khawf kur-eu mae Jarlif. Aernar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqjeq-a dzer laer shiqshaq jir pi-awr aqdui ha naeq-aer jawrle-euq mae. Jarlif lafkhoer gui nar byacaevni yamawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer daefle-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq-anr yadaq yaf-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur shiqshaq jir pi-awr oe-awr nae aqdui ha lof-aer daefle-awr, aqdui ha har pyeuf-eu lof-aer pyeuf yaf-awr, aqdui ha har canpuq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur ghae canpuq yaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq marmarni shiqshaq jir pi-awr nae aqdui ha tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae laer ngar sarkir kaq-eu ma. Marlawni ngar sarkir kaq-eu ma. Ngaq-euq myavnuiv nae ngar maqza mawr-eu khawf, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq luf-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv Jarlif khawfni sarkir kaq luf mae. Gaq-eu aqnyir deuq-or, aernar teumirnae aqdui ha zanqler khar maqza. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq shiqshaq jir ghawrmawr baw-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tsawrhaqzaq mae. Aer gar zanqler khar maqjav. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif sarkir kaq-eu mae. Heu taef-aer maqngeur, Miqyaer sarkir kaq-eu mae. Heu taef-aer maqngeur, Yawsanr Miqyaer ghae sarkir kaq-eu mae. Aernar teumirnae, smrghaq tiq ghaq-eu Miqyaer sarkir kaq-eu-aq, aqdui ha tsawrhaqzaq aqjeq zanqler duq jav la? Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha lof-aer shiqshaq jir-euq ghawrmawr pi-awr daefle-euq mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Arlawq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aqyawf tsawrhaqzaq pyeuf-eu la? Aqdui ha-anr, aqdui ha lof-aer maqpyeuf nar aqdui ha-anr maqkakhof nya-eu. Khoermirnae aqdui ha lof-aer pyeufle-eu mae. Sanqpaq pyeuf khawfni aqgar daefle-aq laer, mawrner kuv-anr, jawvlaf ni ghae jawv duidui-eu mawrner kuv-anr, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pi-awr nae parya daefle le hawr khawfni aqgar daefle-aq laer, aqdui ha irkanr lurboq ni daefle-euq mae. Tiqdeuq baqda lobaf-anr daefle-euq mae. Aerkhawfni yawqghaq navluf lobaf-anr daefle-eu mae. Irkanr daefle-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq maqngeur-a, aqgar daefle-aq laer mawrner kuv-anr, jawv duidui-eu mawrner kuv-anr, mawrner hawrluf lafkhoer daefle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq daefle-euq khawf beugar-awr aqjeq-a laer daefle-euq aqgar laer mawrner hawrlawq lafkhoer daefle-euq. Aqdui ha lof-aer shiqshaq jir ghawrmawr pi le ni gharduq, aqyawf shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw-euq mirnae aqdui ha tanqpuq ya jeq ya tanqpuq-eu mae. Aqjeq laer tsawrhaqzaq shiqshaq jir ghawrmawr pi-aer yawdaef daef noeqshaq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, noeqdui noeqdui-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, ghawqmya dzerdzaq-anr ya tanqpuq mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqgeu jeq-anr tanqpuq ya, noeqshaq-eu jeq-anr tanqpuq ya-eu mae. Aqyawf Geqsaqmaqniq laer kur yarkmr-anr le-awr guiqlanq shar-ir ngae aqjeq laer yaqlanr deuq aernaeq, ngar noeqshaq-eu shir shaw-iq mir-a. Noeqshaq-eu shir shaw-iq mir-a. Aer-eu mae. Aqyawf noeqshaq-eu jeq-anr yadaq yaf-eu mae. Or, aqyawf nuima cawv-eu jeq-anr ghawq yadaq-eu mae, aqgeu jeq-a laer. Or, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr mawq tanqlav jawr le ur ngae, uqduq tanqnymr nymrma-anr le kur-awr, aqjeq janr-aq laer. Heugawr, yamir khawf khoeq-anr jawr-eu pyur dawqpar-eu ghawqjeq arlawr, uqduq tanqnymr nymrma laev bipyeuf-ir mae laer, tavlaf bipyeuf-ir-eu mae. Arlawq, Irsaqleqlav-eu tsawrhaq deuq, arlawq, khoerngae yir lafkhoer lawr. Aernar teumirnae Yeqsur Kali nuima paer-awr, ur, dacuir yur-awr nae yamir khawf khoeq-anr mawrner-anr deuq aqjar jeq-anr deuq-anr bae taedzae-euq mae. Hae, Yeqsur Kali nuima paer-eu jir baw, arlawq, noeqshaq-eu jir baw, shirgar khawf yadaq-euq mae, duqpanq gar khawf yadaq-euq mae. Aqyawf aqdui ha-eu gharduq khoernavni mr-euq mae. Mirtsaq khoertav dzeurlaf ngae, nyiq baq khof-anr Sanqpaq Yeqsur Kali daef yaf-euq mae. aqyawf mirtsaq siqsaq jir pi-awr, siqsaq jir ghawrmawr pi-awr nae, aqyawf mirtsaq-eu khoertav aqkuir nawqtaeq-awr daefdzaq-euq mae laer ngar mar lawni aer-eu ma. Ngaq myavnuiv nae maqmawr-euq gar nawr, Sanqpaq Yeqsur-anr maqya mawr-euq gar nawr aqjox-aer heulof-aer aer le laer aerlar-eu tsawrhaq dzawr-eu dur maqghovshaw nya-eu deuq lawr. Aerkhawf ni, ngar maqya mawr-eu khawf, Jarlif khawf sarkir kaq-awr, Miqyaer-anr khawf sarkir kaq-eu mae laer ngar byacaevni dawrcoeni aer-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq marmar ni shiqshaq jir pi-awr mirtsaq khoertav oe-awr aqdui naeq-aer jawrle-awr nae aqdui ha gharduq mr yaf-euq mae. Aqyawf shir-eu jeq-anr yadaq-euq mae, duqpanq-eu jeq-anr yadaq-euq mae, shiqshaq jir-euq ghawrmawr-aq heudeuq-anr yadaq-euq mae yawduq baw. Noeqshaq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, shir-eu jeq, haeq duq mirtsaq-eu duqpanq-eu jeq, haeq ghawqmya dzerdzaq-anr yadaq-euq mae shiqshaq jir ghawrmawr-eu. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali khawf heulof-aer daq yaf-euq mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali khawf heulof-aer daq yaf-euq mirnae aqdui-aq tsawrhaqzaq-anr ghovshaw nya mae nar. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tsawrhaqzaq pyeufle-awr, shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr oe-euq mae laer aer-eu heu marlawni pyeuf-euq mae. Marlawni pyeuf-eu mae. Jarlif khawf sarkir kaq-eu mae, haeq ngar khawf sarkir kaq-eu ma, Miqyaer khawf sarkir kaq-awr, Yawsanr Miqyaer khawf sarkir kaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali shiqshaq jir pi-awr daefle-euq garkawv. Khoermirnae Jarlif lafkhoer gui-eu aernar Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv yamawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv yamawr-eu mae arlawq. Khoermirnae Jarlif-aq jaqmyawf maqmyawf-a, Miqyaer-euq dawq-aq jaqmyawf, jaqmyawf maqmyawf-a. Khoermirnae, marlawni Jarlif heu aqdui ha-anr baenae toeqmaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali shiqshaq jir ghawrmawr baw-awr aqdui ha naeq-aer, aqdui ha lof-aer daefle-euq garkawv lawr laq. Khoermirnae ngar heugar aerkhof-eu ma. Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq-a laer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui ha lof-aer shiqshaq jir-eu ghawrmawr pi-awr tsawrhaqzaq khawfni pyeuf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaqzaq 100% mae, Miqyaer khawf 100% mae, tsawrhaqzaq khawf 100% mae. Sanqpaq Yeqsur 100% 100% mae, tsawrhaqzaq khawf 100%-a. Tsawrhaqzaq khawf 100%-a de Sanqpaq Yeqsur-aq. Nar khoermirnae, aqdui ha lof-aer shiqshaq jir-eu ghawrmawr baw-aq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr pi-awr mirtsaq khoertav daefle-awr, mirtsaq-eu khoertav aqyawf nae jawr yaf-eu gar Jarlif heu sarkir kaqluf mae. Aernar teumirnae tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf sarkir kaq-awr, Miqyaer khawf sarkir kaq-awr, Yawsanr Miqyaer khawf sarkir kaq-eu mae. Nar teumirnae sarkir kaq-eu mirnae aqdui ha jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-aq marlawni tsawrhaq pyeuf-awr shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr, shiqshaq jir-euq ghawrmawr pi-awr aqdui ha lof-aer daefle-euq mae. Aqdui ha lof-aer daefle-euq mae. Aqdui ha naeq-aer jawrle-euq mae. Khoermirnae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu mae, shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Yeqsur-aq aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Nar teumirnae, video heu hmq-anr Yeqsur-euq garkawv hawdav lef-eu tsawrhaq, Yeqsur aqsur ghaq la laer aernar, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Heu taef-aer maqngeur-a siq, Yeqsur-aq aqdui ha tsawrhaqzaq lof-aer khawf daefle-awr, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr khawf pile-euq mae. Haeq, heulof-aer khawf par aerkhof nya-eu mae. Aernar teumirnae Yeqsur-euq garkawv heu tiqtiv saq-aer tiqtiv aerdav lef ma. Aernar khoernar, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv heu tiqtiv saq-aer tiqtiv aerdav lef-awr, video heugar tiqtiv saq-aer tiqtiv caw tae caw tae haw-eu tsawrhaq deuq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqjox ghae ghaq nga, aqsur ghaq nga laer marlawni duqzawr ni yasiq duq taef-a laer, gaq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nawmaf khoertav keuvle luf-ur. Sanqpaq Yeqsur-aq aqsur ghaq laer laer nar, tsawrhaqzaq khawf pyeuf haw mae de. Tsawrhaqzaq khawf pyeuf mae. Aqdui ha lof-aer shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw-awr daef yaf-eu mae. Aqdui ha lof-aer shiqshaq jir-euq ghawrmawr pi-awr daefle-awr jawr yaf-euq mae laer aer nya mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer khawf 100%-awr, tsawrhaq khawf 100% mae laer aerkhof naeq nya taef-a.